ìbà lọ́wọ́ Elédùmarè ọba tẹ́rẹ̀rẹ̀ kárí ayé ọba tí ń jẹ́ èmi ni aránibánidébẹ̀ ọ̀gá àgbà ìbà gbogbo ajúnilọ. Àkànó mo gbé dé wá gbọ́ làbárè ẹnu mi. Ọ̀rẹ́ wa màmá wọn sáré ọlá torí pé o fẹ́ lówó bíi Tàbíọ́lá o fẹ́ lókìkí bíi Mandela. Má bá wọn kánjú ọlá orí ló mọ lọ́lá bódọ́là ẹ̀dá ẹja ṣe pẹ̀lẹ́ nítorí ọlá. Má bá wọn kánjú kó sáré ọlá má sì sùn gbàgbé kó gbàgbé ọlá. Má dúró má kánjú torí orí ló mọ lọ́lá bódọ́là torí bódọ́là ọlá rẹ̀ ń padà bọ̀ wá dé tí gbogbo ayé ó mọ̀ pé lákúrédé. Ṣé bójú ló ń kọ́mọdé tó ń kún pínísín bó dàgbà tán ìgbà wo ní kúrò nìkan ojú ló ń kọ́ màálù tí ń jàlùbọ́sà ó jàre. Jẹ́ kí wọ́n mọ̀ wí jẹ́ kí wọ́n mọ̀ dìtẹ̀. Ojú òní pọ́n ṣin kó mọ́ là torí bó pẹ́ bó dọ̀la ọ̀tẹ̀ wá ń padà bọ̀ wá dọ̀la ọ̀tẹ̀ dọ̀la. Tí wọ́n bá wá bí yín léèrè pé talẹ́ni tó kọrin ewì sí yín létí Àkànó lèmi ń jẹ́ Mukadam ọmọ Akíkí tí ń forin ewì ṣe dá wà.